Cerhliang an van tong ta lai. Kan hnulei ah khan Cerhliang picer he tonnak le hlasaknak biaruahnak an nei le tu hi a voihnihnak an i ton si. Ka Chin Post manager a voikhat phak tak bak si ka le hi thlawlam si le tu hi thangpi zong kan holh ngam lem lo hi tu hi kan ti. Ti la ka le hi. Din te kan i chawn. Picer. Ah, picer hi a leng. Hika hi an umnak inn si. Picer liang te inn. Ka hin. Ah, kan hnulei kan i ton kha na ka thei ti maw? Thei e, thei e. Thei e. Sareng, sareng ka zaw peng le pei hi. Oh. Ka zaw tuk le pei. Si a hrim. Inn lawng ah kai deng ko cu van du cu. Zeitin tha na um ma cucu zeiti zawt si? Ai thei bak khi si le. Ai si bak. Ka lei hin an dum kan hau kan van zoh ta lo. He ka hin thak bare. Hmin ngai tlai ngai khi thak bare hna. An inn chung lei ah kan van lut lai. Lam lo chinchap ah theih lo cu si kho lo. Kha. Hi ser te si. Ah. Mi ka se mi hi na hmuh cang lai na ni thei cang ko le. Si si si. Na chim lo ko ning la. Na mah cucu na video tete kha tikhan kan tar kan post le na rak zoh ve maw? Zoh ko zoh ko. Mi tampi nih an in zoh comment kha rel cawk lo bak um a fawinak cun a thong khan khi um YouTube he Facebook he cun i comment vialte khi kan nih he kan rel dih peng. Nangmah kong ah comment a chiami pakhat hmanh um lo, a thiam tuk tar hnu hmanh ah hi tluk in a sak khawh ti lawng te khi si. Cu lakah min khi upa pipi zong nih mu lam khi theih an duh, khoika dah um tu hi ti bantuk te hna khi an rak in hal. Cu na u hoi ka si a ti. Mah zong cu khoika ka um, khoika na um ka nau an ti khin ka rak hmuh. Cu hna cu hei let ta te hna hi. Siriang. Aw Thlualam Thlualam ah cun kan zam ka te khan kan nih cu Thlualam ah kan zam le atu tiang hi Thlualam ah cun kan um ko cu. Le midang an zam viar i kan voikhat te le bang kha cu kanmah inn khat te lawng bak hi kan tang. Ma cucun chaklei ah khin a dam lo i a zam kho lomi mah hna dawng dawng hnih te lawng bak hi inn hlum mi kan si le kannih cu khi va zam ṭhan i buk va sak ṭhan ti zong khan buk saknak le vei ah khan tam tuk a dih tikah khan ti vei kan sining cu pheh awk cu ṭha lo cu te kannih cu buk va saknak ding i a ting ting va dih ding kha kan ti kho ve lo le kan thihnak kan nunnak cu Bawipa si ko cu ti ti le kan pa nih cun duh bak lo um ko i si ti a fale nih khan an duh ve lo zam ko u ka nu hi a ṭih tuk ve ṭung len ti zongah khan na pa zam lo ahcun ma cu ziah ka zam tak len la le ka ti le thla khat chung hrawnghrang kha cu kanmah dawng hnih lawng bak hi Thlualam ah ummi kan si. Na ti khan zam lo tein tu tiang te cu Thlualam ah cun kan um ko. Voikhat hmanh kan nih cu ramlak ah kan zam lo. Va zam ah khan cun tangka kha tam tuk a di. Eidin vialte i phurh si chiti cite vei khi buk saknak hrimhrim ah khan muka ah khan tam tuk a dih ding kha si. Kha vialte tangka van saih ding motor van hlan ding zong kha kan ti kho ve bak lo le pumpi inn bak in kan i inn ko. A si tak si tak. Mah cucu kan i tong kho le ka lawm tuk hringhran. Khi atu tan hi khual kan tlawng lai ti khin khual kan tlawn hnu ah atu hi kan tlung lai kan ti lei si kan tlun hlan te ah nangmah hlasak khat tluk ah ka lung te khin in hmuh khi ka duh tuk le mah cucu zei ti awk ṭha lo va kal ta ko si ka ti le he sia uk he hin kan kal le kan rak ra le nangmah ton duh bak na rak um lio te si fawn kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih nan rianṭuannak ah thluachuahnak in pe hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kanmah kan i lawm deuh mah kha kha bantuk i na rak kan sakpiakmi kha ta le hin kan ti ta hin tlawmpal te vun chim ka duhmi cu kan Lai hlasak thiam hi tluk aw ṭha tar hnu hmanh ah ti ko ning kum 60 leng ka si cang a ti ko kha mu. Hi tluk in hla kan sakpiak khomi hi nan hmuh ko a dinhmun atu vun chim ko kha pawcawmnak bak ah an hla hi an hmang kho lo ti ning law ka palh la lo. Mah cu nan hmuhmi bak kha si. Hihi Laimi hi kan i tuak ngai a hau. Hi bantuk lei ah pahrang a ngeimi hi kan zuampiak hna i kan cawisan hna i miphun dang bantukin kanmah Laimi nih kanmah Laimi hi kan ngeihsan hna i pawcawmnak tiang an pahrang hi an hman khawhnak ding hi kan zuampiak hna hau ti kha vun chim ka duhmi si. A dang kha cu zeitindah kan tuah lai ti kha cu nanmah nih khan tuak ding tampi um lai. Mah kha comment vun pek ka duhmi si. Kan i lawm tuk. Kei zong kai lawm tuk ve. A har bak ko. Kannih cu lo zong cu kan tuah kho ve lo cu. Oh, oh. Kan pa cu 70 leng cu si ve cang. Lo zong cu kan tuah kho lo tihin meheh pahnih thum te cu kan hei zuat hna le Macite cu hei zohkhenh hna ma cun ka hin cun atu fa hin hei tam ve le mu. Kum vui ka khin rawl khi nikum hna kha pung 40 hrawng hawi pek mi bak hi a chuak. Na macite cu kan hei ei. Na ei atu cu hi ka dam lo he zong cu kan i tong le ei Bawipa khuakhan bak si. Tangka zong kan nei bak ti lo ma cu si voi khat an ka thlaih mi hi ting hnin le thong 70 hna si dur khat bak hi. A si tak ee. Makhat te khan si le ai ka lungre van theih tuk lio a Bawipa nih nanmah hmang in a van kan bawmh le Kai lawm tuk hringhran. Nanmah zong nan rianṭuannak ah Bawipa tu nih lam in hruai hna seh. Damnak in pe hna seh. Thluachuahnak he Bawipa tu nih lam in hruai ko hna seh. Sisi hmailei tu ah vun tlawn ṭha khawh kan i zuam te la dam te na um ahcun kan i pehtlai hna la le na dam lio te ah a herh le hla hna zong kan sa ṭi ṭhan hna la cun nuam tein Ka dam cun khi tu zong ka van i thlop la le van dam la le nan hon nolh tikah khin cun ka sa kho tuk ṭhan ko. Special in ṭingṭang tum thiammi te zong a herh le kan hlan hna le na music ṭha deuh te zong in kan i zuam te hna la cu na aw hi hiti chiah sawsawh ding ahcun a pam tuk. Kan Laimi ah kan Lainu ah ti ko ning law hlasak thiam dang nih khan phundang ah rak ka ruah piak hlah u law ti. Nan thiam tuk cio ko hna nain hika ah kan nu cer tluk bak in hlasak thiam hi keimah theih ah hin cun an um rih lo ti ko ning. Khi a feeling te khi aa dang cu. Mah tikah khin a pam tuk ka ti hi ti na um sawsawh ding khi cu mah ca khin kanmah zong kan i zuam lai midang zong sponsor a duhmi zong nan um ahcun The Chin Post rak kan pehtlai u ti khan kan i zuam cio hna lai tiah vun chim ko ning hi kong cu hmailei ah herh le kan chim ṭhan te lai. Ah, keimah nih ka van chim ve ta lai. Kan hnulei ah khan ton biaruahnak kan nei le video click tawi tete khan si. Le atu ah a van chim bang khan harsa ngai anmah nupa te lawng te khua an sak tikah hin ramdang lei a ummi nih laksawng Christmas laksawng Christmas a nai cang Christmas laksawng te hna nan sia herh i bawmhchanh nan duh ahcun hi thlawlam ah a um le amah hi amah pehtlaihnak hi atu kan van hal lai le kan lak lai le cucu kanmah sin zong ah pehtlaih khawh si direct in amah pehtlaih khawh zong kha si lai le hihi ramdang lei zong nih tlang hi biatak tein aupiak a phumi si kan Laimi ahcun tu tiang Lai hla sak ah kan nung dampiak rihmi si. Aw zong ṭha tuk rih nan van theih bantuk khan. Si kan i lawm tuk.